Zorqv yie mbuo mienh muoz oc, yie ih hnoi naaiv yie aengx yiem naaiv, yie oix gorngv deix taux ndau wuov laengz zingh mbuo mienh muoz tengx yie mangc wuov deix ndaangc maengx yie fungx wuov buov yietc zungv video wuov, ndau wuov clip wuov oc, fungx wuov deix cuotv naaiv YouTube wuov. Yie laengz zingh mbuo mienh muoz camv haic oc. Mbuo tengx yie mangc dongh wuov sienx Tin-Hungh fai maiv sienx nyei mienh, mbuo zaangc mienv nyei mienh la'haic mbuo yaac tengx mangc camv nyei. Yie ziux ndau buoqv lomh gorn la'haic, ziux yie mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei jauv. Maaih deix yaac gorngv taux yie mbuo sienx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, zaangc Tin-Hungh hnangv nor zien, hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor deix wuov deix wuov. Yie gorngv camv nyei, mv baac yie mv maaih ziangh hoc, lauh lauh maaih deix baav ziangh hoc zoqc nyei hnangv. Liuz ih hnoi yie nyei ndaangc maengx nyei ndau wuov phone naaiv ninh yaac maiv nangc ziux daaih lomh gorn haic, maiv nangc mengh, ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic yaac mangc maiv nangc nzang ndongc haaix. Yie ih hnoi yie oix gorngv deix laengz zingh nyei waac bun taux mbuo yietc zungv tengx yie mangc, tengx yie zatv wuov siqv wuov norm nzaangc. Liuz ih hnoi yie aengx gorngv deix an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic. Yie ga'lengc tiuv norm ndau wuov YouTube mi'aqv. Liuz mv baac yie tiuv nyei mbuox ndau wuov yie mv gaengh gorngv, mv baac yie hnamv daaih yie tiuv nyei mbuox liuz gorngv taux Iu-Mienh kuv fienx liuz aeqv, janx-zei nyei waac nor, yie fiev wuov hoc dauh wuov, yie gorngv Iu-Mienh kuv fienx Tin Lành cho mọi người, yie hnangv nor. Yie gorngv taux Iu-Mienh nyei kuv fienx bun taux dauh dauh. Liuz aeqv, gorngv taux janx-zei nyei waac se ganh nyungc deix, yie gorngv kuv fienx bun taux dauh dauh. Liuz hnangv nor, nyei hoc dauh yie oix fiev hnangv nor. Yie zoux ganh norm YouTube mi'aqv. Liuz mbuo haaix dauh mienh muoz-doic hitv dangh yie an faaux daaih mbuo buatc liuz, haaix hnoi haaix zanc mbuo buatc liuz, mbuo lorz buatc mv norm fangx yie cuotv jienv nyei hmien, cuotv jienv nyei fangx wuov, mbuo haiz yie gorngv taux nyei zinh ginx wuov deix, liuz dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh wuov deix, mbuo buatc liuz nor, yie hnamv daaih yie oix zoux camv nyei, yie hnamv lorz deix mienh daaih caux jienv yie zoux taux zinh ginx nyei jauv bun taux ndau wuov mv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo daaih njoux zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Yie mv maaih buonv-zeic nyei hmuangv doic fai ndau wuov zoux nyanc zoux hopv nyei jauv jomc nyei, lorz mv maaih ndau wuov zinh nyaanh daaih hnangv nyei gorngv nor longc zinh nyaanh jaax Tin-Hungh nyei jouh, tengx Tin-Hungh hlaax nyim. Yie mv maaih, mv baac yie oix gorngv hietv jienv naaiv YouTube bun ndau wuov taux lungh ndiev mienh, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix. Ninh mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, ninh mbuo hnangv nor lorz buatc Tin-Hungh hnangv nor duqv njoux hnangv yie nor. Yie oix hnangv nor mv baac yie mv maaih qaqv zoux. Yie mv maaih qaqv mingh zunh, mv maaih qaqv mingh taux mouz dauh nyei laangz fai zoux cuotv haaix nyungc za'eix. Liuz aeqv, ih hnoi yie oix yiem naaiv tov juix bun mbuo yietc zungv dauh dauh dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, tengx qaqv yie, tengx hnyouv qaqv yie, tengx bun yie haih, tengx yie juix oc, tengx yie juix bun ganh dauh mangc, tengx yie juix dongh yie gorngv a'jang yie bun cuotv norm fienx naaic, ndau wuov Iu-Mienh kuv fienx. Liuz aeqv, janx-zei nyei waac yie fiev jienv dueiv wuov gorngv Tin Lành cho mọi người hnangv nor. Yie fiev jienv hnangv nor deix naaic mbuo haaix dauh buatc nor, mbuo nyei doic mv gaengh sienx wuov deix, mbuo juix mingh bun ninh mbuo, ndau wuov gan nyei juix mingh bun ninh mbuo yiem wuov hnangv mbuo nyei Việt Nam nyei waac gorngv chia sẻ wuov oc. Chia sẻ, chia sẻ bieqc mbuo nyei doic wuov, lengc jeiv nyei bieqc haiz yietc dauh yietc dauh doic naaic, mbuo tov mbuo zoux hnyouv ndaauv deix fungx yietc dauh yietc dauh doic bun bieqc wuov juix cuotv Messenger wuov oc. Liuz nor ninh mbuo mangc nor gauh hec duqv buatc. Hnangv se gorngv mbuo hietv faaux meih nyei Facebook hnangv, mv baac ninh mbuo corc duqv mangc nyei. Liuz meih hietv faaux Messenger juix mingh, meih duqv yietc dauh hnangv, mv baac ninh duqv yietc dauh buatc mi'aqv. Se gorngv meih hietv faaux meih nyei Facebook, nzuqc baav naaic mv maaih haaix dauh mangc. Mv mangc mv jangx kuaai meih nyei Facebook, mv jangx bieqc meih nyei Facebook nor ninh mbuo mv buatc. Liuz aeqv, meih juix cuotv naaic nor, ninh mbuo hec duqv nyei buatc meih maaih yietc norm fienx cuotv naaic, ninh mbuo zorqv daaih yietv mangc nor ninh mbuo buatc mi'aqv. Yie oix meih mbuo caux jienv yie tengx hnyouv qaqv, tengx Tin-Hungh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, tengx Yesu zoux Yesu nyei zorng-zengx, bun maanc mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Aeqv, mbuo haaix dauh tengx qaqv yie nyei nor, tov mbuo mv dungx nqemh zatv siqv wuov norm nzaangc caux zatv buoz-ndoqv nyeiz bun yie. Liuz aeqv, gauh jienv jiex hnangv jiex yie gorngv nor, juix cuotv mbuo nyei Facebook dongh wuov mbuo heuc doic wuov Messenger wuov, juix cuotv naaic Messenger, liuz ninh mbuo gauh hec duqv mangc, gauh hec duqv buatc. Yie tov laengz zingh meih mbuo mienh muoz doic camv haic oc. Mbuo, yie a'hneiv haic, yie mv haih zoux hnangv jiex gorngv nor, yie mv haih zoux, yie jomc nyei zinh nyaanh yie yaac mv maaih. Jiu-baang nyei gong naaic, ninh mbuo cuotv duqv ninh mbuo nyei mv zeiz nyei. Naaiv yie lengc jeiv nyei zoux nyei nza'hmien buonc, liuz yie juix cuotv daaih bun mbuo mienh muoz doic. Mbuo haaix dauh buatc liuz, mbuo mv dungx nqemh, aeqv, mbuo tengx juix bun cuotv dongh wuov mbuo mv sienx nyei mienh nor, mbuo buatc dongh jiex gorngv naaic mbuo yaac mv dungx nqemh, longc deix dien ziangh hoc mangc dangh oc. Mangc dangh dorng mingh ninh mv benx haaix nyungc. Mbuo mangc dorng mingh ninh yaac, mbuo sienx fai maiv sienx, mbuo oix muangx fai mv oix muangx, mbuo muangx dorng mingh nor, mbuo cingx haih hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx hnangv haaix nor. Yie mbuox mbuo hnangv nor, yie ga'lengc tiuv aqv, yie tiuv ga'lengc norm YouTube mi'aqv. Wuov norm mv baac yie daaih longc nyei, yie zoux jienv ndaangc wuov, yie daaih longc nyei mv baac yie juix pli plaaix nyei jauv, nziaauc nyei jauv la'haic nor yie juix hnangv. Mv baac zien gorngv juix taux mv deix jauv nor yie mv juix. Mv baac mv norm tov mbuo tengx yie juix bun ganh dauh, nduov laanh juix bun laanh, juix jiex mbuo nyei Messenger wuov, yietc laanh juix jiex bun yietc laanh. Mbuo yietc dauh naaic mbuo juix duqv 15 dauh oc. Yie juix jiex nyei, juix duqv 15 dauh. Liuz njang hnoi, hoz hnoi mbuo daaih zorqv wuov norm video fai wuov norm video wuov hnangv, mv baac mbuo aengx juix da'nyeic nzunc nor naaic aengx daaih aengx juix duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih jangx jienv mv dauh naaiv mbuo juix liuz aqv, mbuo corc jangx jienv nyei, da'nyeic nzunc mbuo aengx juix bun ganh dauh hnangv nor. Yie laengz zingh camv haic. Tov mbuo tengx jienv hnyouv qaqv, tengx jienv yie, se gorngv yie maaih ziangh hoc nyei nor, yie aengx zoux camv deix. Naaiv weic zuqc yie zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, gong-bou nduov camv nyei, mv maaih ziangh hoc zoux. Se gorngv yie, mbuo buatc yie haaix zanc bungx faaux nor, tov mbuo tengx jienv hnyouv qaqv yie oc. Yie laengz zingh mbuo camv haic. Tin-Hungh oix ceix fuqv ceix en yiem dongh mbuo maaih hnyouv tengx jienv ninh zoux zorng-zengx, maaih hnyouv tengx jienv ninh zunh Tin-Hungh nyei doz. Se gorngv mbuo yiem nyic guoqv fai yiem haaix norm guoqv, mbuo maaih zinh ginx, mbuo oix ziux daaih bungx faaux, tengx bun yie tengx mbuo bungx faaux fai nor, mbuo zorqv wuov ziux gong-gaangc fangx oc. Yie tov yie naaiv maaih norm nyei loz-phone wuov, yie gorngv yie ziux mv njang wuov. Hnangv nor naaiv, mbuo hnangv nor ziux oc. Hnangv nor ziux gong-gaangc daaih, se gorngv mbuo hnangv nor ziux daaih hietv faaux mbuo Facebook naaic yie mv haih zorqv. Mbuo hnangv nor ziux, ziux gong-gaangc daaih liuz aeqv, gorngv waac mbuo hnangv nor hietv, hnangv nor gong-gaangc hietv daaih liuz, yie gorngv daaih juix faaux mbuo nyei Facebook oc. Juix faaux mbuo nyei Facebook naaiv hnangv nor oc. Juix faaux naaiv mbuo nyei Facebook naaiv liuz, juix faaux naaiv Facebook liuz, mbuo zorqv hietv jienv naaiv Facebook liuz, yie haih longc ih zanc norm naaiv zorqv nzuonx daaih. Hnangv se gorngv mbuo juix naaic gong-gaangc nyei fangx naaic, yie haih longc norm naaiv zorqv nzuonx daaih. Zorqv nzuonx daaih liuz, yie haih tengx mbuo zunh, tengx mbuo douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, tengx mbuo nyei zinh ginx cuotv yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun meih mbuo oc. Laengz zingh camv haic. Mbuo tov mbuo mv dungx nqemh, tengx jienv yie mangc, tengx jienv yie zunh oc. Mbuo maaih zinh ginx nyei waac, maaih haaix nyungc waac nor, mbuo yaac tengx jienv hnangv yie gorngv nor, tengx jienv nduov oix bun cuotv nor, mbuo tengx fungx daaih oc. Fungx daaih, fungx bieqc mbuo nyei Facebook fai fungx bieqc Facebook hnangv. Se gorngv mbuo fungx bieqc nyei Messenger wuov, yie zorqv mv duqv, yie zorqv mv duqv cuotv hnangv nor. Laengz zingh camv haic. Yie tov gorngv njiec mbuo naaiv, tov mbuo mienh muoz tengx jienv mangc liuz, tengx jienv nduov buatc nor, mbuo tengx jienv yie juix mingh bun ganh dauh, yaac tengx jienv yie nduov maaih haaix nyungc mbuo nyei zinh ginx waac mbuo yaac juix daaih nor, yie a'hneiv nyei tengx mbuo bungx faaux. Laengz zingh camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dongh dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ceix fuqv bun maiv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mbuo mangc buatc, mbuo yaac haih haiz liuz mbuo haih oix sienx Tin-Hungh, oix zipv Tin-Hungh, mbuo haih lorz buatc Tin-Hungh. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh, nduov ceix en ceix fuqv bun dauh dauh oc.